Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malom Bill ba Buletin Lukas Iban edisi ngalih hari 11 April 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau pengawa bejadika Opis Pelilih Mit Sepauh mandangka Perintah Sarawak ngamatka semaya mai pemansang enggau perengka guna ke pemaik rayat ungkup timpuh panjai. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg maya munyi nya maya bejadika begunan Opis Pelilih Mit Sepauh lemai kemari. Begunan Opis Pelilih Mit Sepauh ke baru nya udah tembu enggau ungkus sepenyampau 4.62 juta ringgit. Tu deka nyadi siti agi ikon baru ba pasar Sepauh. Udah nya, Datuk Patinggi Abang Zohari mega bisi ngabas projek ngaga Riverfront ke baru tembu. Pengawa ngaga projek ke beungkus 4.99 juta ringgit nya berengkah bulan Mac 2019 lalu tembu Disember 2020. Projek nya mega antara semaya ke udah dikeamat Perintah Sarawak ngagai rayat di Betong. Berebak enggau nya, Kepala Menteri mega ngamatka semaya deka ngaga Padang Bilun Sepauh di Bebuling ke beungkus 108 juta ringgit. Kenu ku iya, Padang Bilun nya beguna amat nyadi palan perengka pengangkut sereta dikena nganjung hasil pemakai enggau produk pemakai ari Sepauh, Betong enggau sitak besemak ngagai Singapura. Airport tu penting kerana tempat kita mengeluarkan hasil makanan sebab kawasan Sadok termasuklah Betong dan kawasan dekatnya akan menjadi food basket. Kita polah agropark iaitu taman untuk mengeluarkan hasil makanan dan makanan tu mesti kita jual terus ke pasaran. Pasarannya bukan di Betong aja. Hasilnya banyak kita jual ke luar negara. Sebab ia polah airport dan juga mungkin kini tu ada belon baru yang menjadi belon kargo, bolehlah kita ngantar ke luar negara khasnya Singapura. Iya madah munyi nya maya pejalai gawa janji ditepati ke Pelilih Mit Sepauh di Dewan Masyarakat Sepauh kemari. Datuk Patinggi Abang Zohari mega madah pengawa ngaga Padang Bilun nya deka nyungkak aktiviti dagang temuai ba sitak nya, tambah mega chukup semak enggau batang ai. Airport tu dekat dengan tempat-tempat pelancongan termasuklah Batang Ai. Jadi saya pernah menjadi Menteri Pelancongan, saya ngembaklah orang pelancong naik bas dari Kuching ke Batang Ai 4 jam lebih. Mun pelancong dari luar negara panjang gilanya 4 jam. Jadi sebab ya kalau kita ada airport tu, nya boleh pergi ke kawasan pelancongan dekat Betong dan juga boleh pergi ke Batang Ai Nanga Tasik kita. Dan di sia nya boleh makan ikan tilapia. Rambau pejalai nya mega, Kepala Menteri bisi ngemendarka agih belanja manggai 30 juta ringgit ungkup projek ngemanah jematan ikonik di Sepauh. Kenu ku iya, jematan baru nya deka digaga laban jematan ke bisi diatu enda tan ditengah kereban pengangkut berat nyengkaum kereban pengangkut bomba. Pertamanya kita nak molah jambatan baru. Ingat saya bai madah jambatan kita ya lori susah masuk, bomba. Kerana atasnya jambatan ya sik berbuka, bomba susah masuk. Jadi kita molah jambatan baru. Adalah sidak molah cadangan jambatan tu tapi sik berapa kaca. Sebab dia saya madah Douglas Sepauh mesti ada jambatan lebih kaca daripada cadangan mula. Maka kita naik taraf jambatan dia yang berharga lebih 30, lebih 30 juta. Walaupun tendanya kurang pada 30 juta. Dan maknanya jambatan kita ke seberang ya adalah jambatan yang ikonik, ada design juga. Projek ngaga jambatan nya ditaga berengkah bulan baru lalu disadang tembuk dalam kandang 30 bulan atau ke ujung tahun 2023. Nampung isi berita, pejalai gawat 2 hari Menteri Muda Bopis Kepala Menteri Perkara Korporat Ngau Ukas, Abdullah Saidol ke Sita Kongsian Negeri Dun Semop ditampung ngau pengawal nyuak ke Geran Projek Mit Pemansang Menua Pesisir MRP. Kena hari nang kemari, Adun Semop nya bisi nyuak ke MRP sepenyampau 105,300 ringgit. Sidak ke bisi nerima MRP tu datai hari 13 buah masjid ke belak nerima 1,500 ringgit dikena ngatur aktiviti ba bulan Ramadan. Pia mega RM500 bisi disuak ngagai lima buah surau ungkup tuju ke sama. Udah nya, 14 unit seberkas nerima agih belanja RM1,000, ditangkan seberkas unit Kampung Semop nerima RM1,500 dikena ngatur program meri bubu lambuk enggau ke bukai. Nyerumba pejalai nya mega, Abdullah bisi madah deka ngagihka belanja RM22,000 ngagai 22 buah sekula di Dun Semop dikena ngatur aktiviti ba bulan Ramadan. Udah nya, Komiti Masjid Darul Ibadah Kampung Tekajuang bisi nerima pemeri RM2,500, ditangkan JKKK Kampung Serdeng nerima agih RM6,900 dikena meli kereban teknologi pemadah. Enda tinggal diberi bantu, Gerakan Prihatin Pulau Beruit nerima RM3,000 enggau Sekula Primari SK Muhammad Rideh Saai nerima bantu RM1,400. Di Rumah Peter Minggat, Jalai Sibu, Tanjung Manis, Abdullah bisi ngampitka agih belanja RM33,000 dikena sida nimbuk jalai ba mua rumah panjai nya enggau chara beripai. Udah nya, iya ngemataka pengawa nyerahka projek ngemanah Masjid Darul Falah di Kampung Saai ke udah tembu beungkus RM200,000. Berebak enggau nya, juluk peranak Rumah Peter Minggat, Jalai Sibu, Tanjung Manis bulih rumah panjai baru ke lebih lantang sereta likun diatu udah nyadi berekat sukung Adun Semop Abdullah Saidol. Di Rumah Peter Minggat madah, api lama ke udah pengari rayat sida udah nyuaka tulung sepenyampau RM33,000 dikena sida serumah nimbuk jalai ba mua rumah panjai. Iya ngarika sida serumah meri puji enggau terima kasih ngagai Abdullah laban udah meri bantu ke besai reti nya. Aku ke Rumah Peter Minggat ari Jalai Sibu Tanjung Manis ditu meri besai ke beliau Abdullah Saidul pengudah iya udah datai ngagai kami tadi nyenguk kami ditu meda penusah kami ba kawasan Rumah Panjai aku tu. Nyadi iya tadi datai ditu meri bantuan ngagai kami kena kami ngaga jalai ba kawasan Rumah Panjai tu. Nyadi aku tadi sekali agi meri besai ngagai OB Abdullah Saidul pengudah iya udah meri bantuan ngagai kami ba Rumah Panjai. Terima kasih besai-besai OB Abdullah Saidul. Kena Hari Enam kemari, Abdullah Saidol ke mega Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Korporat enggau UKAS nyuaka tulung belanja ngagai Rumah Peter Minggat. Berebak enggau nya, maya dirandau Tuai Rumah Peter madah, Abdullah sebedau tu kala mantu sida ngaga jalai nuju rumah panjai nya enggau penyampau tulung RM10,000. Ku iya, sida serumah 20 pintu berasai gaga enggau pemeri nya lalu meri terima kasih besai ngagai Abdullah laban udah mayuh meri tulung belanja. Ngalih ngagai berita Covid-19, kes positif Covid-19 di Sarawak agi mayuh, iya nya 296 kes baru ditemu ba 19 pelilih kena Hari Enam, tu ngujungka penyampau semua kes diatu manggai 19,558 kes. Nitihka penerang ari Komiti Penyaga Penusah Nengeri JPBN Sarawak, pelilih menua ke ngerikod kes positif baka ke diayanka tu. Nangkanka nya, pelilih Matu diatu bebalik ngagai zon mirah. Ba penerang ke sama madahka bisi dua agi kluster baru ditemu iya nya Kluster Pujut Satu di Miri enggau Kluster Jalan Bambangan di Mukah. Pia mega, beserimbai enggau bulan Ramadan ti deka datai, JPBN Sarawak bisi madahka pasal pemendar raban Islam ulih bebuka puasa ba hotel, restoran tauka palan pemakai. Taja pia, sida mesti nitihka atur belebas ke udah ditetapka JPBN. Nya alai atur pengawa standard SOP ke nyemetak ulih dipeda ba laman web Opis Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak MLGH. Dikapit servis feri Nanga Tuli deka meri penyamai ngagai peranak ba sitak Pelagus. Adun Pelagus Wilson Nyabong Ijang madah, projek ke digaga ba sitak nya nyengkaum pengawa ngaga pengkalan feri ke beungkus RM27 juta. Ku iya, agih sepenyampau RM28.5 juta mega udah dikemendarka perintah dikena jalai rembus ngagai pengkalan feri nya lalu dipelaba tembu dalam timpuh enda datai setaun. Wilson Nyabong madah munyi nya maya pengawa ngujika feri baru ba Nanga Tuli, Kapit, Hari Lima. Ku iya, enti udah tembu jemah projek nya deka ngemuntangka pejalai mensia mayuh di sitak Dun Pelagus. Nangkan ke nya, Pengulu Uga Esop madah, tuai rumah enggau tuai raban bansa udah lama minta projek nya. Laban ke dulu ari tu. Sapa ga lebih agi ari kami tuai-tuai rumah enggau aku empu Penghulu ke bekuasa enda endur tu mih ke amat endur aku. Peminta tu lama ukai setaun dua nya meh kita ninga YB uhh Watson Nyabong Ijang ti ke nyebut aku enda ulih enda disengki iya bejaku belama-lama laban aku tu baka udok nyalak hari-hari. Nyadi sekali tu. Nyata meh utai tu diberi perintah GPS pemendar ari YB Wilson Nyabong Ijang dibantu ulih YB Wilson Jamit jadi lalu diketuai ke sida Tan Sri enggau Datuk Tan Sri Alex. Ba penemu Tuai Rumah George Ayom iya meri puji enggau terima kasih ngagai perintah laban udah ngemendarka servis feri nya. Nyadi aku tu sehari tu enggau orang rami Piri tu nama nya pun Piri tu meri besai terima kasih ngagai perintah ke udah meri ngangar ke Piri tu ngelayang ngagai menua kami Sungai Pelagus Jembatan Batang Rajang Kanan din. Enggau aku ngari kami semua ke ngempu Piri tu tadi meri besai terima kasih nyukung parti GPS tu. Dalam menua Kapit tu ditu. Tuai Rumah Sekudan Abor ngarika sida serumah meri puji ngagai pengawa ke udah digaga perintah nya. Nyadi pengawa sehari tu iya nya kami tu tadi nguji ke piri bejalai ba ai Batang Rajang tu ari Kapit lalu ngelayang ke Batang Rajang Makiba. Nyadi aku ngarika rayat Batang Rajang Makiba kelebih agi. Pelagus tu sampai Merit. Meri besai terima kasih ngagai ke program keradu perintah, pemansang keradu perintah baka kemaya hari tu. Nyadi rayat berasai gaga ati laban setegal perintah tu tadi sigi endang prihatin rayat tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.